Dilansir dari okzen.com, salah satu komponen mobil yang cukup penting namun jarang dirawat adalah knalpot. Pemilik kendaraan perlu mengetahui ciri-ciri knalpot mobil yang bocor dan berikut ciri-cirinya. 1. Oli mesin berkurang lebih cepat. 2. Mobil mengalami penurunan daya. 3. Terdengar bunyi bising dari knalpot. 4. Tercium bau menyengat di dalam kabin. Dan 5. Proses pembakaran yang tidak sempurna menghasilkan noda hitam dan basah pada knalpot.